Ayŏng adơi met wa khŏm dŏ tơlơi mơ̆n ƀôn sang, tơlơi thơ ri mơ̆ la čar Thái Lan, krăp hrơi krăp mông, anai lơ 9 blan 4, lơ thun 2025. Ră Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ. Tơlơi thơ ri krăp hrơi krăp mông, brơi kơ abih bang ayŏng adơi met wa ta, mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Lăm kah ană phe djai, kah ană phe phung ôh. Abih bang ta anŭn, ayŏng adơi met wa ta, ƀôn sang ta. Wơ̆t đaŏ, wơ̆t ƀu đaŏ tŭ. Yua kơ Yuan klin yơh ta rŭng ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ Yuan klin yơh ta tơnap ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih tơmâo Yuan anŭn. Anai ih mơ̆ rŭng, anai ih mơ̆ ƀu đuaĭ ƀôn anai čar dih, plơi anai, plơi anŭn. Tơ mơ̆ Yuan rơ̆t nao anai kơ anai ngă lĕ, lŏn hma ih abih mơ̆, lŏn hma ih ngă ƀu hmâo. Lŏn sang ih dŏ ƀu đu. Lĕ anai ih čang nao pơ anai pơ dih anŭn, ñu ƀu kăn brơi ih nao lơi. Ih ngă hma mơdê, phun puh čroh ih, ñu črĕ, ñu čŏng, mơdê kơtor ih, ñu brih jrao, ñu buč. Hlơi anai pơrai ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng Yuan klin anai ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ta anai ngă lĕ, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih sa tơlơi đaŏ ih sa đôč. Tơ Yuan nao anai anai ngă, anai lĕ đaŏ anai đaŏ anŭn, lu tơlơi đaŏ, ñu mơčeh rai. Anŭn brơi abih bang ta thâo krăn ta pô, hlơi ta pô, hlơi ta jing. Lĕ anŭn, lĕ anŭn Ơi Adai dŏ tơm ta, ta anŭn ta ngă, ta mơ̆ tơlơi đaŏ jơnum, tơlơi jơnum đưm đă ră hlâo lĕ. Yuan ka hmâo ôh. Brơi thâo pơñen kơ ta pô. Mơ̆ng Yuan nao anai ngă, Yuan čŏt mơčao. Ta net tơngan ta, hil tơngan ta, pơmkĕ tơngan ta, pơmsao tơngan ta, pơmdjai tơngan ta. Yua kơ hlơi anŭn, yua kơ Yuan. Yuan klin yơh pô tuyên truyền chống đối, phá rối an ninh ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu an ninh ñu mơ̆ng Hà Nội dih ayŏng adơi ƀôn sang. Ta tơmâo tơm, tơ ñu lĕ kơ mơi tuyên truyền chống đối nhà nước, mơi tơmâo tơm chống đối nhà nước. Hăng mơi mơ̆ mơi chống nhà nước. Mơi mơ̆ tơlơi đaŏ đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Plơi pla ta. Mơ̆ kâo eo anai, tơlơi eo mơthưr mơdưh đĭ, brơi ƀôn sang ta thâo. Yuan lĕ tuyên truyền chống đối nhà nước, Yuan kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ tơmâo tơm lĕ, mơ̆ kơ tơmâo tơm ngă ôh. Mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Anai ñu lĕ anai kơ mơi đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Pháp, đaŏ Kơk ñu lĕ. Ih ƀuh ñu lĕ, hlơi lĕ. Ñu anăn ñu hơi lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ tơmâo tơm ñu anăn ôh, mơ̆ kơ đưm đă ră hlâo dih, mơ̆ kơ đaŏ, đaŏ hiăp, mơ̆ kơ hmâo. Mơ̆ kơ anai mơ̆ jơnum mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai, ñu brơi mah mơč. Khŏm lĕ brơi ih thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Anai anai yêm. Anai ngă, ñu ƀiă anai thu hră hiăp, mơ̆ kơ thu hră adoh, mơ̆ kơ thu gong, mơ̆ kơ tơ hĭ anai anai lĕ ƀing anŭn djai rai laih, ñu ngă ih tla jrao gu anai ƀuh yơh. Hlơi ngă. Mơ̆ng ñu hơi tơ mơ̆ng ngă anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơthưr, mơ̆ kơ mơdah brơi ƀôn sang ta ƀuh thâo klă. Tơlơi Yuan ngă kơ ta, tơlơi Yuan plư, mơ̆ kơ ƀuh tơlơi Yuan plư, Yuan plač. Yuan ngă mơ̆ng anai ngă, lĕ ñu pơrai ta ƀrư̆, pơrai ta ƀrư̆, djai ta ƀrư̆, djai ta ƀrư̆. Anai ñu ngă, ñu mă lŏn ala tŭ, lŏn ala ta ƀuh anai. Ñu tŭ anai anai anai, ƀơi lŏn ala tơm ngơ, ƀơi lŏn sat čil kăm anai, ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, čư̆ seng kreng tâo, hlô mơnơ̆ng, kơmrŏng dlê prŏng, yôm, hiam, dŏ tâo. Tơ Yuan trô anai anai ngă, keo rai mơ̆, mơtâo rai mơ̆. Ƀôn sang ih rŭng mơ̆. Ih nao hma mơdê huĭ mơ̆. Hlơi ngă anŭn. Mơ̆ng Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang trô nao. Anai ñu lĕ trô nao tơnăn anăk čreh ƀe ta ƀu thâo, Yuan dăp dưm tơnăn lĕ ngă bruă să, ngă bruă chủ tịch, ngă bruă prŏng. Yua ôh ayŏng adơi ƀôn sang, ñu nao pơrai. Mă anăk čreh dơ̆ng mơ̆ ngă dơ̆ng ta dơ̆ng. Kră dơ̆ng ta, pơdjai dơ̆ng ta. Tơlơi anai kâo gum thơr, tơlơi anai kâo gum dah. Kâo gum lŭk mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, samơ̆ kâo ƀuh mơ̆ tơlơi, tơlơi phiăn, tơlơi juăt, anăk met wa ayŏng adơi ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Hơdip mơda, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă. Tơlơi tơlơi djru nah rai, tơdlăng nah rai. Tơlơi tơlơi ngă pơ̆k sang đang hma. Ih čoh koh keo, anŏ, nah ring, nah lĕ, nah djăp nong tai đôč. Ƀu mơ̆ phă keo prŏng ih, ih lĕ ih khăng ih lĕ. Samơ̆ keo kơmrŏng ih lu mơ̆, hrŏng, yôm. Tơ Yuan trô anai ngă, tao anŏ, mai wa, tao anŏ, anŏ ăm tam yơh, đa đu ăm tam yơh. Hlơi nao pơrai anŭn. Yuan anai tuyên truyền ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai pô khủng bố anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai pô kơ xâm lược xâm lăng, pơdjai anăk čreh ƀe ta, ñu nao pơlăm abih tơlơi pơhiăp ta, mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Mơi hrơi ƀơi lŏn ala tơm ngơ arăng anai, kâo ƀuh ƀơi lŏn ala tơm ngơ Thái anai, ih ƀuh. Kơƀan ñu čih glông, anai, boh hră Mi, boh hră Thái, lĕ boh hră Thái, boh hră Mi, boh hră Kampuchia, đu boh hră. Arăng ƀu dưi lŏm ôh, boh hră arăng. Anai anai lĕ. Boh hră Yuan, boh hră Jrai ta tơƀuh dơ̆ng tah. Ih ƀuh yơh ñu ngă, ñu pơlăm ih. Lĕ anŭn tơlơi pơhiăp ta anai ngă lĕ. Ƀu brơi pơhiăp ôh tơlơi Jrai, ƀu hrăm tơlơi Yuan, ih ƀuh kơ. Ñu nao pơmkah ană phe djai kah ană phe phung. Ñu nao pơrŭng nao pơdjai ta, nao pơrai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih ƀuh, brơi kơ ih thâo. Hĭ anai anai, hĭ anai dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, brơi ñu mơ̆ lĕ jơnum miền Nam Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai, anai mơ̆ lĕ jơnum miền Nam Việt Nam ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tơ Yuan nao anŭn kơ Yuan pơrŭng ih. Tơ Yuan nao anŭn kơ Yuan pơrai ih. Tơ Yuan nao anŭn kơ Yuan ngă kơ ih. Ih ƀuh yơh. Ñu ih pô tuyên truyền, ñu ih pô xuyên tạc. Ƀing cộng sản anai yơh tăm ayŏng adơi ƀôn sang. Anai grăp hrơi grăp mông mơi ƀuh. Mơi lĕ nanao brơi ƀôn sang ta thâo đuaĭ wĕh. Abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ăt mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh anăk plơi pla ta, anăk Đêga, anăk Jrai ƀe ta. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, tơlơi khăp pap ta tơƀuh ta. Mơ̆ djŏp mơnơ̆ng ta anŭn ih mơ̆ ih sĭ ih abih. Sĭ anŭn ngă, huĭ kơ hlâo ih lĕ. Tơdah huĭ kông ih hlâo ƀu abih ƀu Yuan. Anŭn tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta anŭn ngă lĕ. Mơ̆ng Yuan soi ih thâo krăn hlâo anŭn. Mơ̆ng đưm đă hlâo tih ih thâo krăn hlâo lĕ. Ih nao gum ayŏng adơi ih, tơ ayŏng adơi ih kơnăp. Ih tơ nao gum amĭ ama, amĭ prŏng, amĭ neh ih. Tơ amĭ prŏng, amĭ ama, amĭ prŏng ih hmâo tơlơi ƀu ai ruă duam. Tơ hĭ anai hmâo lĕ. Met wa ayŏng adơi, mơ̆ hĭ bruă mơnă, nao huĭ kơ hlâo mơ̆. Čang kơ hlâo ih soi yơh. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă. Ih mơ̆ hĭ drơi ôn drơi mơnŭ djai, ih sĭ čang kơ prăk mơ̆ hlâo mơ̆. Ih lĕ. Tơ mơ̆ tơ ƀu dưi pơpha tơ. Mơgi tơ hơčâo čăm kŏn tơ. Ih anŭn tơ hơčâo mơgi. Ui čang mơgi tơ ƀuh tơ. Ih čang anai ngă hrŏm anai, anŭn kâo ngă hrŏm anŭn kâo đôč ih ƀuh yơh. Tơ anŭn mơ̆ng anŭn ƀuh kah. Tơ tơ ƀuh lĕ Yuan trôn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh čroh hnoh ih tơlơh mơ̆. Anai čroh hnoh ih tơlơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Kâo ƀuh ƀơi ih pa anŭn. Kâo lĕ brơi ih, ană triêng, ană tông, ană hră. Ană ƀu ôh ih, ôh ih ƀut, mơ̆ eo đưm đă ră hlâo. Prŏng prŏng tăm, tơ trôn Yuan trôn anai ngă. Ñu črĕ črĕ ih čong ƀơ̆ng tăm, kram ih tơlơh ƀơ̆ng tăm, ih čong pơđong ƀơ̆ng tăm mơ̆. Tơ ƀuh tơ̆ng lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Ƀuh ayŏng adơi met wa tơ anai ngă lĕ. Ñu trôn anŭn đa ñu plư, mơ̆ng đưm đă ră hlâo tui lĕ Yuan lĕ. Lŏn ala anai mơ̆ gum blơi lĕ. Hlơi ñu sĭ, hlơi kĭ. Dua tlâo anŭn să čơl kam anŭn. Hlơi anŭn kĭ, Yuan anai dŏ lăng trŏng. Abih ñu hlơi ñu brơi prăk. Ih ƀuh ƀing mă min, ƀing mă hŏk ih dŏ. Ih ƀuh sang să čơl kam ih anai anŭn. Tơlơi anŭn kâo pơdah đĭ mơthơ đĭ brơi kơ abih bang ƀôn sang ta huĭ kơ wơr bĭt hĭ. Ƀing ih đăm wơr bĭt hĭ, đăm thâo đăm lĕ put Yuan anŭn. Yuan năm plư, Yuan čang mă lŏn ala ta. Yuan nao pơ anŭn ƀu hmâo huĭ pŭ kơ ta, hmâo lŏ gŭ kơ ta. Yuan trŭn lŏn hmai djuh ta, kơtư̆ juă ta, čăm biêng ta. Anŭn anăk plơi pla ƀôn sang ta anai, ñu brơi tơlơi đaŏ, brơi tơlơi prŏng dơ̆ng ta, hai bơneč dơ̆ng ta. Ih đăm mơ̆n, ih đăm huĭ ôh. Anai abih bang đa ayŏng adơi ta ăt mơsĕ mơ̆n. Hmâo lĕ tơlơi đaŏ đa. Đa lĕ kơnang kơ Ơi Adai. Ơi Adai brơi ƀu mơnuih. Brơi kơ ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta hmâo tơlơi đaŏ ta thâo. Ta ƀuh. Anai abih bang anŭn ta lĕ čang kơ Ơi Adai trŭn pô mơtam lĕ brơi ih ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Hră pơhiăp ñu čih laih, Yang Yêsu mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu pơhrô, pơala pơ kơ ta laih. Anŭn tơlơi anŭn kâo lĕ, kâo mơthưr, kâo pơrô kơ ayŏng adơi, kơ ƀôn sang. Brơi kơ ta thâo răng, brơi kơ ta thâo ƀuh, brơi kơ ta thâo rơbeh. Anai abih bang anai ƀuh, đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ta anai ngă. Ñu brơi ƀu djơ̆ Nôê anŭn tơlơi mơtlaih. Djơ̆ Môis anŭn kah el sĭ. Ƀuh anai anai ngă. Arăng hmâo tao đĭ dơ̆ng anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tih pơr arăng đĭ anai pơkuai el sĭ. Anŭn tơlơi anŭn kâo ƀuh kơ ayŏng adơi, plơi pla ƀôn sang. Anai ayŏng adơi ta hĭ anai, rai anai. Lĕ anŭn điện thoại tơlơi pơhiăp jĕ ataih. Tơlơi pơhiăp brơi. Tơ hĭ anai kơ Yuan trôn anŭn anai ñu lĕ. Ih pơhiăp điện thoại ñu lĕ tuyên truyền mơ̆ ñu lĕ. Nói chuyện với người nước ngoài, ih ƀuh yơh, ñu lĕ kơ ta. Ñu hơi kraih, ñu hơi nao čar anai čar adih, nao tuyên truyền, nao yua hợp tác đa anai adih. Ƀu čơđai ƀe ta anŭn ta hmâo lĕ. Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai ñu lĕ chống nhà nước ñu lĕ. Khủng bố ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tuyên truyền ñu lĕ. Hăng tuyên truyền. Hăng ih ngă kơ ñu. Anai ih hmâo pơhiăp tơm ñu. Ih iâu laĭ Ơi Adai. Ih jơnum gŏp. Ih hrăm tơlơi khăp, tơlơi pap. Lĕ. Lu kơ ƀing pơtô kơ. Lu kơ ƀing kơ thâo hră pơhiăp. Tơ djơ̆ arăng kơ ƀuh, arăng kơ ƀrăm čê ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn arăng kơ hmâo anŭn lĕ wĭt, mơtiah đĭ, mơthưr đĭ. Djơ̆ arăng kơ anai, djơ̆ arăng kơ thâo djơ̆ boh čô A, boh čô E lĕ. Tơm arăng kơ ƀuh hơdră Yuan ngă, čăm biêng gŏp, yưk gŏp, krư̆ gŏp, ngă kơ ƀôn sang ayŏng adơi met wa gŏp, ƀing khul pôl kâo kơ. Kâo khŏm lĕ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anăm yơh tui ôh, samơ̆ rơkâo brơi arăng djru, brơi arăng mơgang, brơi arăng mơkra, phat brơi hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Tơlơi anŭn kâo kơčeng. Tơlơi anŭn kâo gum tiah. Tơlơi anŭn kâo kwưh. Yơh, hră pơhiăp ñu ăt lĕ mơ̆n. Kwưh ơ hmâo, rơkâo kơ ƀuh, khŏm kơ ƀăng arăng pŏk. Tơlơi anai kâo kwưh rơkâo, čang kơ arăng pŏk, čang kơ arăng mơkra, čang kơ arăng mjing, čang kơ arăng mđing, arăng djru brơi. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơ hyu mơ̆ kơ. Kâo gum tiah kâo mơthưr đĭ. Anai lu đa lĕ dŏ čar Mi đa lĕ čang kơ mdrŏng. Yơh, tơlơi lŏn ala ta kơ mdrŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala ta kơ yôm. Mơ̆ kơ dŏ čar ala arăng anai nộp sang anai, nộp e anai, nộp đĭ dih đĭ pơklŏng lan anai. Prăk sosel yơh, nộp djŏp nong tai ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih kah ƀuh anŭn ih ƀu thâo. Mơ̆ kơ dlăng lŏn ala tơ mơ̆ kơ dŏ arăng anai ngă lĕ tơlơi phiăn, tơlơi juăt arăng lĕ, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, tơlơi tơm dơ̆ arăng lĕ. Arăng khăp kơ ƀôn sang, khăp kơ plơi pla arăng, tơm blang, tơm čơkŏm jing nao. Anŭn mơ̆ kơ dlăng lŏn ala tơ anai ngă lĕ. Ngă hma ƀôn sang kơnang hơbơi kâo khơi mơ̆ phun tai, phun net, phun djŏp nong ta kâo mơ̆, mơ̆ng Yuan klin ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anai mơ̆ ƀuh mơ̆ rơngot hning yơh, tơlơi Yuan ngă. Yuan kơtư̆ juă ƀing ayŏng adơi mơ̆ng čar anai čar adih čang trŭn anai ngă. Ñu gang hĭ ƀu brơi nao ôh, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn hlơi gang, hlơi tuyên truyền, hlơi ƀu brơi mŭt anŭn. Lĕ ñu tơpă hiam, ñu brơi arăng mŭt kơ, arăng tham gia kơ. Yuan huĭ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, djŏp nong ta. Anai tơlơi anai ñu čang plư, pă čar arăng ƀuh ƀiă laih, tơm hơdră Yuan ngă. Anai brơi abih bang ayŏng adơi thâo răng, thâo khăp, thâo pap. Thâo wơ̆t lăng dăng ƀing ta. Đăm hmư̆ Yuan plư ôh. Yuan pô tuyên truyền, pô xúi giục, pô kơ lôi kéo ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm đuaĭ. Tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ƀing lŏn tơyŭ anŭn. Laih anŭn ƀing ayŏng adơi ta mơ̆ điện thoại, chụp rup ñu, ƀing ñu quay, ƀing ñu dưm ñu ngă kơ ƀôn sang plơi pla ta. Gửi rai nik kơ Facebook anŭn pơsar ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm đuaĭ, ƀing dŏ sang krư̆ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Wơ̆t kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm đuaĭ čar Mi, lĕ mơ̆ mơ̆ tơlơi khăp, tơlơi pap. Wơ̆t kơ ayŏng adơi dŏ čar Thái Lan ăt mơsĕ mơ̆n. Jĕ mơ̆ng Tết Thái anai ƀing ayŏng adơi ta đăm tluh yua pơ anai pơ adih yơh. Tơdah ƀing ta tluh yua mơ̆ đôi mơ̆ gŏp, Yuan ñu krăp pre čang mă dăp ta. Mơ̆ng anai kơkuh bơni Ơi Adai.